Бүгүнгү бериге быйыл социальный газ тагын тосколунан республикага 2 тыгынчаттан такса жетелгетигер газ утага тардылды. Того бу бияка 5 метр лахырга газтан хата бузун гахы болду. Именно те же хачактан кокунарга билген сахат растенти газ үллеген бу качактаганы кокуннана жондор кергенде уже газ келен жондор дегенде газ керек та. Jela qayıntan bara soğa sir onna je od dokumeni ilitigar bar bolara iddeni. Bir gün ihiger us aldanga üs ebiyek tenginen arılına. Bu sayın Toyon Mürü Alahigar Sakaselin Norotların aksı sportivnay onyuta ıdıldığa. Kırım sanatorunay kompleksa Sakaselin Jolun Sergetin sınyalanga küydir. Sanatorunay kompleks который в ближайшее время уже уверен при поддержке Республики Крым, при поддержке Республики Саха-Якутия сможет уже принимать в первую очередь, конечно, наше детское население для укрепления здоровья. Алубка Коракка бар санаторный комплексы туганыга Саха-Серевонна Крым сөбеләңне илеп аттастылар. Үтө күннән әһиге ил сорук берине көрәгәт. Социальный газтагын федеральный программа кыттылактырыгар Росреестрга җәйләрен бер аптырын регистрацияларын төргәтәтер туһунан бу көннәргә кепсәттиләр. Җәйләрен туттан бүтән әрәр җан быел Боско газ сетимин тардыйга төбәһәлләрен курдук, документларын силиген ситәрә охсон саяпканы төһәрәлләрә ордук дигән баһарыстылар. Бу Нина Айсен Николаев дойду правительствотын председателен Солбиячы Алексей Новак салай бутмуннягар кыттыбыта. Президент Владимир Путин соруютуна нәһиләнеттән бәһәләк ihinare gahı magistralın tardığı ebehine uhullu buta. Bilgin bu ebehine tustak tırıltelerge sükterirler. Bilgin Rusya'ya gahının kaç yıllar tırıltenen Gazprom bildirildi bita. Regionalne operatörünün Saha Seligar Saha Trans Neftigaz talıllı buta. Республика он оройонун агоган икки нэхэлленелах пунугар онна жакускайга жатайга бу программа үлэлир. Аспыт сыл балаган ыйыттан олы бетер саяпканы хумиян сағылықтырын кытты 300 сәтті жеға газ сетіме тардылынна. Бұйыл опса 2 тұхынча 500 жені көк төлінгі қол бұр сорук тұрар. Бұл социальный дегазификация программа «Единая Россия» партия президентіне тұрсын. Президент үйен, ите программа «Білген Россия» бартығы үлінерер. Білген регионалны штабтары Россия үрдіне бартын етерділіп, бие сақа өсерегер ете штабы бейін қалайығы. Эппекі күрдік программа бәр түргенлік олықы керекті. Ол күрдік бұл үйткен артығынчы керенге жон уже тергенегер газ бар бұлықта, қайыстырығыр газ керекті. Білген заявкалар ете онлайн үнгі интернет кеке сақатрасының газ оны иінай ет операторының білгенде кейде тұралылар. Беге ғылбы сұрып бүттен бәр түргендік ете программаны барты оқы келдері. Білген етінді хаңа олыққан магистралі тұстарынан тұтағын тұғынан бақырыс тұрбат. Бұл газ келен баран жон тергенгер кейбекке тұрғы хелдегер етін өлі барықты. Білген әлбәқ нәхілеккі болуын кестерен болтақ, бұл қожық үскәді көрі күті ғытар нәхілектері кестерен болтақ. Газ бір ұлыса бар, бір ұлысаға құқ. Олген жонлар олы қойды өкөді құриялдар, мияқады құриялдар, Ресияда халтады құриялдар, бұл қайдақ бұдық тақсары, тоғы бұл бияқы 5 метр лахырға газтан ғыта ұдының ғағы ұқ құтайды. Именно те же қатшақтағаны қоқынарға білеген Сахат Роснефтегаз үллеген бұл қатшақтағаны қоқынағына жонлар кергенлерге уже газ керен, жонлар кергенлерге газ керекті. Олен етін әйтемін бұл қабысырегер білеген әлбәқ ұлысқы программа үлігі тұрар. Жон әрге бәті заяқ көбет дағында, оны бір бек кәлем барандар, бәт түргендік бұхар олар. Онды қадар қылларға бұл, конечно, газ бұт хетіне халғы бара тұруа, ол құрдық үйте Силы Сибирине тайга хатар нехилектер кастолугунан нирингринан алданан ленскенен улухмен гастын ихтара итне улухан уле таксыхта онун төн биһи бәвит та бу улуста бытыгар кин улустарга да болгон иленеңер бирү улустарга болгон эмес чөптөк кайсыхана болгон бит автономный да газификация өттүгөр магистральный да газификация өттүгөр эле барга. Саяпканы Сахатранс нефтега сайтыгар кирен социальный газификация сыгырыга эбетер Российская Федерация газтагын бир келим операторын сайтыгар кирен итенне госуслуги порталныңы эбетер инфоцы кинигар тиен берекетинсеп.
Зобсайнан сақа серен 10 районыңар газ итіме тардылдан тұрар. Сүйіс төт нәхіле көқтіл өнінен иттінер 625 социальный объект газтақ. Аспы цылға үс тұғынча кәріңе магистральный газопровод тардылы бұда. 5 тұғынча километр распределительный сетем оңғылы бұда. Бәлетен әттәққі босқа ғастағын бір егін бір негіл Россия партия көдіқ біті. Маны бұлырын мұсустар сүрбе бір күнігер дойды президенті Владимир Путин федеральны мұннеққа аналатитігер әйе біті. Автономия сүйіс сыллақ үбілеуігер республика қораттарығар онна нәхелектерге сүйіс социальны әбегі олыққа келдері кейгін бұспаққа барар. Бүкінгі сүйістен ағоғын 5 олыққа кейді. Туту федеральны онна республика қағанатыстан үбіленер. Олығығар националны бірек етінен сыл бітердері сүрбеттен тақсы әбег үләлектер. Бұ үйігер намыңа, әжігәңе, ғорнайға, чұрапчыға, онына жақуыскайға оғы ұяндыра. Ус алдыңға онына нерінгіріге спорт кейіндіра. Ленскайға технологическай техникум, үйерінер лабораторный корпуға, маны сәрге әжігәңе этнокультурны кейін тұтылда тұрар. Аспықа кәпсен ағарбыт кардиологическай кейіммет, бүліуге балыға, өліқмеға састақ, онына дробиялыргар қатчақтақ жану көрер істер тәрілті 200 кейхана мұт стационары онына да атын ұлақан тұтулар баралла. Бүкіндерге қазды ұлыған тұтуыны үйерілектік аспыт ұлығынан ұс алдан болла. Ұлысқа Айсен Николаев сұрытты. Ан маңнай кені сыл сағаланыйта үліға кербет сотты ортос қолатын жетін көрді әйтті. 200 сүрбе местелек тұту үйерігірі әбиеге националны проект етінен үліға кейді. Бұ үндіне сотты оғылыра 4 сірінен тарғанан үйеріметтірі. Тұғынша 9-15 сыллаққа тұтылды бұд қарбақ тұрықтағы сқоланы 9 сыл анара өттігер көтір бүттір. Онын өр сыллақ, күйтілік, кәтігілік, осқола оғыроттақ сәлейінеттігер бәлік болбуда чолқай. Маны таңа Элдархан Борғонға сылжан 2 ұлыған әбек үйрілік ағылықтығар күттіңі ұлла. Ұс алданға бағылғы күтірі коллегам Алексей Семенов үләләді. Қаз бірді сүйімкі нені оператор, корреспондент, режиссер бұғырды қаяндағыны экспресс-тест ағық тұстақ. Онтан бігі қол бұр бұдығар айынық нені тұта масыны егер бір-бір кәлені бет. Онтон бүк әмінге кәскіл оғығияны арылығынынна бардың саа сағынан бәлемден Елдархан қанны қосторғы сылжықтаға тұғыбыланын абыттарын бардың сихилі пресс-секретарға қос-қос білгеннер әлер. Бүкәмінгі кейрі аңы алай лентені бұғарғана мұты сақалы семен меткіргіттар, қанан тұруақтақтара, күптігі кемге ұнуақтақтара ме чочулар, қаз бейді қамсаныңлара ғыйылар кәрділер. Он маңа тұруақтара, құшын бейтір ағыды, бейтір ағыды кеніп. Ұс алданға кетенше онағы сылттан барытта сәтті саңы ұхиян үліға келбеді. Бұл саңарылар кәскел оғыса да сәттіс болар. Оны ағын бұл ұхиян ұлысқа самай кір жағыстыра. Үлелерге бару словияны барытынтар елдер. Сөйк, оның бұланы бігі кейді бет, оларды бұд ұжы үлелерінен барабыд. Бұнатын бігі бұл сүрдәк, шүйей, кен, раз, сетсатты келермет саңалыдыңнан, үлебет бұларының тұрымынан, өсті шүйедік сетілі әкті бұл әлі әкті кесірінің.
Sağın huyanga beloktor kostorttan uğrattığı muzikanı berer, onu gimnastikanı ıtar salalar onğulunlar. Denne psikolog, logoped kostora, onna medicina bloga arılınna. Mürdağa keskil oğusadda kin behelökke an bastıkından arılı büt. Dönünce doğusu sürdüğünü sınlığa karılı büt. Oğu huyana bolar. Bilgin kini sanardılan barıtta anıgı oburduvanyandan kaçınna. Belediyeler kolabora oskolağa ramanlık kompüterine kılığa kursar. Bu lağa bilgin robototekniklerini baltara sahtın kütte tiye verden sağlığında. Etin tahanan sana oğu huyanı gara magnitna markerine doskalar. Sifravoy pianina, sürer dorojka, велотренажер, горка, батут она оларга налах куранах ден аттанар бассейн турда. Балтыраадыттан үс сагырдылы оларга аналар детсат болар. Онотон үлелерге тақсар қоқуд олар бұд иелер үлелерге тақсарнар манна бейгі детсат бұдығыр оларына алдық тақтар. Belemnen libittin kurduk yıllı bit marşruttarından İldarxanğa oğuhyanın iz baranın kördören saqlatılar ereri bulan bulandan Aysa Nikolayev köhpede otutten emye körür ister göstər. Tuz epitnesi aktar ekskursiye kemiger üle kamıtın sipiti koputu bilhinlere bulaklarına İldarxan uratı köstüğünü sonunu bulan Bolgum Totun hatırın beliyeti görü kosep. Demografiya nasionalni breginan respublikaga manny guyanlary tutuchakçı kelingi sıllarga tetimirde. Angardas aspıt sılga sürbekke oğsada ülaga kitte. Onun oğu aymaq kanolor ottan tutuluga soğuk üçüge üslobiyaga uyuylar bunda. Olan ton törüp bitiyorer, ıtçat testerger oluqsuyar. Kim kendi sabahına ilo tuh batılır yani her, olayın bir yolu bu tuğu sebepte olsun etrebilirde nahçıge bir yolu bu da. Tutun bir yeni klasta bari çüge, kolumdi. Onda kim koğan oğa kaydak bağız çüge kütü ilgendi hıcara emeğin harbalastak. Oğa tuğur mu? Oğa cek, bu kulba tuğdan tuğulmaz. Bu disak. Усалданга бир күн егер оскола ого хуяны аны культурада барыгын арлыта үс бүкүн долгутулак. Онны битин Илдархан бейтинен кыттыныылара эппетне өсө үксәтер. Тэхэ долгуя гадай. Долгуям болмасы. Sana ebiyekke iki terilte tenginen üleliyağa ol kurdu kultura kinin ayar ülehettere onna 108 etahinen kinnemit biblioteka sitemin kostoro aralınna. Kulturada barayan tutu jinge kitenche 16 sıltan sağlam mütter ere kekke birişinden araz mehidleri körsön tohtan turbutun İldarxan Alrosa kampanyattan kirer übü üner kölöne pondata tutuğa ıtarga sordaktır. Jahal berilletin ikitenche hürbe sıl musustar ıttan tutu sörgütüllen bert kılgız kemihigar tutu tümüktenne. Kulümnür adlan sana kultura kine 4-ci kvadratna metre yene 3 etasta sütte hulakan orga imzalar. Bu manna barıta 262 kürüçünü tahanan ondan taqsa, kaçak dorobiyalara kaçak taq
жоңго эмне анан оңордулар. Ону сөзгө курдук анал балконга нестелери анартылар. Бу культурада барыган арылытыгар беги саамай болгомтугу чынтын көрөтчү салаты онна зирине сыгына болар. Бу көрөтчү салаты 262 посадочный местелер. Ону таанан дургуйлана качык тактырка агыз анал месте бар. Оннотон сыгыныбыт толуру оборудованиянан техниканан качылыйлар. Бул курдук ота күһе аппаратурата леде караныга тие микрофону тие барда сутума кылынган турат. Бегер сүрүгө кел бит 5 апта клубтан 1 апта клуб бу усалдан болуп келе. Ол беги культура тейкелери бебит такан мобилдеги бүгүнү такан сына турурам мүкөлдөр бүт жон анатын түбөр дигер индиги төрөттөн ток жакабы. Индиги камы болуга. Анан башта кылат 5 башта кел бит апта клубтан 1 апта усалдан болуп бар болот. Отоп клуб деңге уяга мандык уханда барастар. Сайты бит 1 сөйлө болади. Олен Тэгэн кэ тохэн барда чүйтэр. Тан клубут барда качтын хашыгыло. Элиде бу корбут корду тахары турум. Оло онда звучание бит хашы дейдер. Анан иде хордарга ди микрофон ген беленен турарлар. Ол сөт күпүп бит. Онда бу барга кырыбай күлүм юратмын отда барас бу тутулдуктан олус тен беребит. Каз бирди улус жоно хергеде. Самбыл билген хәйерин әтрәһнәр кенләрдән быел усалдыңга булар. Аксыз нуруттар спортында уңгыларын мунняга әйтәләр монда инде хәм бәйдә салаен дигә онтон муння сабыларга нигә барыр. Онтон сүрүн тәрәһн быел усалданнарга аксыз сага сәрин спортивны уңгыларын тәрии булар. Өскөтүн бүнене оюну үтпөт устарга белемленеге Түттісіл бол жоқ берілер болағана, пандемия тасылтан ұсалданларға үсілгі дергіл қам берді. Бұл тәріәтшілер қал қалырын кезін, бұл көпсе бұқ тақпыт дегені бұд, бұл ғам айқыланы ақа херін ұлықта ақтырын бұл ақан тәріңі культура, спорт, ақан ұротын бұрағын негер ұңыра бұд, кәлен бару үйерін көтін, үшуай күрақты хейлері көрін, багарар кайыскаларынан туристическая маршруттарынан сынынан жой хирге туян жойдик классык тотакана хан үйөрөн көтөн бараларын тарих таяк бетте сыл сорук турар аны жөн серге бартонда турган. Онюганнан төт улахан объект тутулла турар. Тынча местелях стадион, тынча сүсүбөтө толбоктох ипподром, аны эки универсальный спортивный комплекс. Стадион тутута бетин анал хамгытынан график бытынан баран эгер ким универсальный комплекс единоборствен тусту хала тахлы таха эмек эмигер кире дегени бит. Маныха муньяк эмигер эккис спортивный комплексы тутуга вопростар үескэ биттерин Илдархан Тәрийер бөлөккө баарак солдорго жал берди. Онна Ленин Юнат атынан улусалары бетон бүрөнүнө оңорок бүтген этимиттерин Айсен Николаев сөбелеспедин этинде. Бүгүн эми буарылыбыт манна Ленин улусадагы Юнаттар улусаларга үпкачити бекке бле асфальт болбакка баар бетон оорок бүтен эти кит битете ону мен шөдөке хөбөлөшпөтүм бихи жонго манакы кепси манны кепсилер битер жонго бу Ленин улусаны ону юнат улусу каядан асфальтына генерендер бүппит бул эхин ул эбир скот тарастан ону республика бюджет уюнуга ул эхин быйылгы көлбү сорок бүтен үс улусу Серкаловского юнат фонда Ленина барымы улуктактар онтон юнат Ленин асфальт улуктак. Белемнен ихамытын билсихи оны көрсүхү кемигер саңарлыбыт культура дыбарыгагар усалданна депутаттара бир дойдулактара илтүмен бицес пикара Александр Жирков Илдарханга тус макталын тердитин көрөтчүлөр икке дактарга туран эле ытыстыгынан доголатылар. Эти курдук аны төрт ыйынан тоен мүрү алаагер эки тынчаттан такса спортсмен республика барылуустарыттан мустан 16 көрүнгөккөн көрсөктөрө.
Ondan ulu zatın kimne qatatıların kolun tutartan ömeyigar deri ıdılar sümerdi kürahtar. Biharıqtıra. Bugünlerge Rossiya, Luganskay, onna Donetskay Narodna Respublikaları tutuluga soğuk bol butların bilinmide. Manıqa doydu prezidene Vladimir Putin etiyetinden anal bayanlı operasiya sağlanına. Dünya Ukrayna Rusya'nın kıtarı ördüğütten en mindehen birge oluran kelbittire. Onu bara ağayak sıltan bettek Amerika kolboğuktağ ştattıra orahan Ukrayna'nı natağa kildirerge ügüs üleni ıttılar. İki doydu doğurdu sığanların alcatan utarı turura satavuttara ratta. Manıqa iti arğanı doydular ıtar politikaların Donetskay onna Luganskay Respublikalar söbülespekke taqsar akka barbuttara. Büter uğugar Rusya'tan kömek ördüğütüre. Manıqa össü 6 konuktağıta İldarxan Aysen Nikolayev, Luganskay onna Donetskay Respublikalardan evakuasyalanmıd Baltaratı hınçakihini tüherep tuğunan eten turar. Bilen turar bastan jaqtalları oğuları onna sastağcını evakuasyalılar. Aysen Nikolayev bağlahtar Alrosa, Elgi Uğugal onna Kolmar kurduk bödön terilteler Donbastan kelbit Jekar getteri öyüktarın köme oğuruktarın onna ülağa ılıqtarın söpgen eten turar. Atında kampanyalar manı öyüktere onna bıraktığın rokka kömülü öyüktere diyen erenlerin belet evde. Manna dağıtan ettekka saka sere össü 2-14 sıllakka Donbass oluq doktorun tüherbite onna ülenen kaçıybıda. Manı tenge ulunu sürbe 2 günütten Jakuskayga gumanitarına kömülü onurur kin ületin sağlata. Bejenistar keler tügenleriger bu homullubut kömülü kinlerge ülleri yıktıra. Ebeter kanan kelbit sildirinden çugastı regionga ıtı yıktıra. Kömülühün bağlağ John bu köster adreska tiyen bilsiye kütünsüp. Barı mal sal sana boluqtağ, tuğunan xoropkalarga uğulla sılcıra irdener. Gumanitarına kömülü onurur kiyin sarsırda 10 çastan kiha ağız ças kederi ülelir, atın künge ağılaçılar erdetten bu köster nömerderge eriyen bilsiye kütünsüp. Bu günlerge Aysen Nikolayev Krim Respublikatın kıtarı iki örüttek memorandum tühaliste. Bu dokumonga oluğuran Krim bağlıga Sergey Aksyonov Saqa Sergar Posko Tuhanıga Olupka Korakka Turar Sanatoriye anata. Благодаря этому меморандуму Республика Саха-Якутия получает объекты недвижимости санаторно-курортного лечения в Республике Крым рядом с Ялтой, в Олубке, уже действующий санаторный комплекс, который в ближайшее время уже уверен при поддержке Республики Крым, при поддержке Республики Саха-Якутия сможет уже принимать в первую очередь, конечно, наше детское население для укрепления здоровья. Аны мантан иння Саха-Сирин оғолыра предгорный ден санаторийга сынген ехтара. Бүкейін Олубка районын Ай-Петрик оратын тәлләгар турар. Мораттан сәтті хүйіс метрі тәйілчі. Санаторийы тулатын Воронцовской дворес тулалыр. Манна тәңінен сүйіс отут кеге сынгені үнсіп, санаторий сүрінен тыңаны тыңар органнары онна нербені әмтәңе тухаланар. Сечінев клинической клиникатары бұғатчүләлір. Мы сегодня, в эти дни, думаем о том, как обеспечивать взаимопонимание, взаимодействие. Очень важно решать гуманитарные вопросы, связанные с отдыхом и лечением людей. Прежде всего, вот сегодня речь идет о жителях Якутии. Отдых на славном, теплом, солнечном побережье Черного моря, которое для якутян не чужое. Жители Якутии всегда пользовались нашими здравницами, имеют в Республике Крым свою точку опоры. Собственно, об этом и подписан меморандум. Маны тәңе быйылгы көрсүһү кемигер Крымга Саха Сирин атыытын эргенин жетин арыяр. Ювелирне компаниялар магыгыннарын үлелетер онна икки регион икки ардыгар салгын сырытын олохтур туһунан кепсеттилер. Чуалан фруктаны онна агурот агын тексигенер ачыта суох быгалы агылыктыра. Отчатугар бу көрүн астарга сыяна биллә түйөктак. Беледен атта кабу үлә хамнас барыта сөки 2-15 сыл олун нютугар Крым онна Саха Сирин сөбүлөңнөрүн түмүгә буалар. Жигер Саха Сиригер санаторий бери туһунан Өссө Петербурдагы экономика форумугар кепсеп биттире. 2-нче сүлбе 5 ылга дери бирге үлөлүр сүрүн хайыскалары эмие манна ырыппыттыра. Манна Өссө Крым специалисттары Жакускайдагы У транспорт институтугар келен үлөлүлөрүн тексиге онна зелёный мыска Крымнагы мора пордун үлөхеттере вактынан келен үлөлүлөрүн мектелеп биттире.
Крыму он на сахасерин джиня бай история себясти. Окурдук алросаден атаммыт подводная лодка Черноморский флот соготох субмарина тэдэ. Савеске кэнкэннеттен у ала аккумуляторын батареята алджанан өркэмне сүйлбэккэ тулбуд. Алроса үбіләхіннен сотору кэминен подлодка мораға тақсыбыта. Манна мирне кораттан сылжар саллааттар соус палавыттыра. 2014 сыллаққа Айсен Николаев Крымға бара сылжан Джакускай онна Севастополь бұратты кораттар болаларын мәктелерге сүбелен түтерсі біте. Бұ түмігер сыллата 204-ден Джакускай оғыты сайынғы сыннеланын Севастополь санаторийдергер атарар. Русско-турецкай серийге сақасыриттен сылжар полк Севастополь кората боронатыгар турбута. 11 ұй ұстата тұғынчаттан тақса салла сорыма солламыда. Кенлерге нан 2 тұғынча 5 сыллаққа Севастополь-гі некрополь ұмырбыттыра. Сақасыриттен сылжар саллаттар Хорсун бұғыларыгар мақтанан Севастополь коратын Нахимовская районыгар Якутская ден улуса бар. Онон Севастопольская ден атаммыт улуса Джакускайга Гагаринская округка сайын ағылыбыта. Онон әтерге дері 19 үйеттен сағаламыт 2 регион сығына бай историялақ онына білінгі дәкәміне салғанар. Төрәбі дойдығытын таптан, кең тұттың әтәңе болын аңызғы беріге көрсе қадері.